Le traitement du ronflement consiste à aller augmenter la température au niveau de la muqueuse pour créer une synthèse du collagène qui va par le même fait aller resserrer les tissus. Les causes du ronflement sont multiples, cependant on parle généralement de l'affaissement de la muqueuse qui empêche l'air de rentrer dans l'œsophage. Un traitement de ronflement dure de 15 à 30 minutes. On parle ensuite d'une cure de 3 traitements sur une durée d'1 mois et demi.